Жастардың поэзияға деген қызығушылығы мен құштарлығын насихаттау барысында Мұқағали Мақатаевтың өлеңдерін оқимыз. Поэзия әлемі атты челленджімізді балалар өнер мектебіне ұсынамыз. Сен ешкімге бермеймін, сұрамасын. Сұрамасын жаныңның мұнарасын. Сен маған тәңірдің елес берген, пешті-пештелер жылағасын. Мен сені көктегімен қызғанам, сезілемей жүректің ыздағын. Мұлапасыз түнеде күнісі жоқ, тәңірдің сүйіктісі ұсқанымыз. Мен сені сүйеден жалықпаймын, қанатсыз ақ қасымда қалықтаймын, сен қасымда болғанды жұмақтаймын, сен болмасаң айығын таңықтаймын. Мен сені сағынудан азап шедем, азап шедем, бұл азап ғажап келеді. Кеудемдегі жалынмен салыстырсам, аяз болып көрініп кетесің. Біреу менің көзімнен байқар қызды. Мен сені ұмытуға қауқарсыз ба? Имандылық заңдарын бұзған болар, жүзікеге пенде деп айтпаймыз. Айта берсін, бұл сөзді құлағыма ұялмаймын. Себебі мен сезімсіз жүре алмаймын. Өзгелерсіз көмектесу мүмкін емес, ал өзіңді сүйесің, мен өмір сүремін.